Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kama awak? Apo cara? Pak, ingin batanyo, Pak. Apo tu? Caro mauruih pajak mati, Pak, caro, Pak? Pajak mati? Iyo. Kalau awak ingin mauruih pajak mati, awak bawo STNK, awak bawo KTP awak. Ah, pai ka Samsat, yo. Kalau di siko, ko manguruih kecelakaan, kalau misalnyo ado urang balantak mah, baru ka siko uruihnyo, gitu. Nah, itu lo, Pak. Aponyo? Pajak awak mati, Pak. Tu? Kalau bagini lo, babini lo, Pak. Wah, sudah. Lo babini lah. Aduh. Kalau itu, ndak di siko buek sureknyo doh, ndak siko awak mangadu doh. Kama nyo, Pak? Wak pai ka kantua wali nagari. Apo namo sureknyo, Pak? Wak pai ka kantua wali nagari mah. Ya. Wak mintak namo sureknyo, ya, surek anyuik. Oh, ya.